Ministru Justisa hateten governu haruka ona lista prizioneiru sira ne'ebé sei hetan indultu iha loron 20 fulan ne'e besik 40, inklui mós eis-padre Richard Daschbach, kondenadu ba kazu abuzu seksuál hasoru minoridade iha RAEOA ba Prezidente Repúblika. Maske nune'e, tuir governante ne'e atu fó indultu ba kondenadu hirak ne'e depende ba Prezidente Repúblika tuir kompeténsia ne'ebé iha. Entre 37 to'o 40, mas pode ser iha 37, ke ita haruka ona ba iha Prezidénsia da Repúblika, Prezidente da Repúblika sei haree posivel ka lae atu bele fó iha ne'e ou ba iha momentu sira seluk, la'ós iha dia 20 de maio, maibé bele iha fatin seluk, iha tempu seluk. Mas o que é certo, ita haruka ona lista ba, ita husik sekretariadu ka gabinete Casa Civil, iha Prezidénsia da Repúblika, iha Departamentu Jurídiku nian sira halo servisu, i halo koordenasaun ho Ministériu da Justisa, i liu iha Diresaun Servisu Nasionál Prizionais ninian para atu bele halo asertasaun ba iha dadus sira ne'ebé ita fornese ba iha Prezidénsia da Repúblika. Hanesan orsida ha'u hato'o dehan katak inklui mós iha ne'ebá tanba razaun idade, nia pode ser agora iha 90 e tal idades, hanesan razaun ida ita hato'o, Prezidente uza ninia kompeténsia própria, tuir Konstituisaun, tuir lei kona-ba komutasaun pena no mós ba indultu ninian, nia sei deside tuir nia konviksaun ne'ebé mak nia iha. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 85, kona-ba kompeténsia Prezidente Repúblika, aliña I define Prezidente Repúblika de'it mak sei rona tuir governu atu fó perdaun ka hamenus kastigu ba prizioneiru sira. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.